Hakhe rangchakni takhuksong bukhuksong TMB News and Entertainment Channel nai tongnai jotono kha kaham tei hamjakmung yapharo. Don't do drugs and stay healthy. Jotono aro waisa welcome Boritham page o. Ang Leya, Boritham page ni kaisa admin. Tini ang e live no khlaimani wngkha de, chwng sio je tini chini Tipra hao already vote rwi paikha. Ang Jitu family ni dayo at first sani nayo je nono kwbang kwbangma hambai, no chini ani nongni Jituni chini Tipra dophani chini bubagrano no hamjagwi sei bini pineapple je symbol tong odayo no jito vote rwkha. Omoni bagwi nono ang kwbang kwbangma hamjakma, kwbang kwbangma hambai ani daini yapharo. Ar ang noni dayo kwrwngsa bishoyno sanani bai phaimani. Omo wngkha de noni family no lawai kisa no safe bhabe tonglai lai di, karon ang kichukhon age nukha onek bro bulai lai do, kaisani kaisani against o thanglai lai do, jebo khlai jinai dorkar kwrwi, but unfortunately omo wngwi thangkha. Kaisa bai kaisani bulai lainai, kaisa bai kaisani twma hini chaya khlainani je prolubona ba omtati wngdo, omoni bagwi no jara jara tong, noni family no lawai please safe jagao tongdi. Ar jehetu chwng ekta digital jugo sopaijak, chini yago jitini dai phone tongo. In case jodi nini sikango nwng omta jati kono problem face khlai hwnkhlai, please, please noni phone no no record khlai di, noni video on khlai record khlai di, jate evidence trona tei next podokhep ni bagwi imo khubi joruri ekta kokma no bai ang sanani hi phaimani. Ar wngkha de jara jara no chini Tipra hao chini kok sanai bro rok tong no, please imta jati ta khlai di. Chini dophani bro chini Tipra bai Tiprasa chwng bulai lai tong sio, hinklai phatani bro nai chwngno mini laio hi, omno ta khlai di, omta jati ekdom ta khlai di. Jebo jite nai bo emni jite nai, jebo jitiya bo emni jitiya. Majkhane no jara dui pokho bulai lai no, majkhane jara omo ongo wngno accident wngno. Chwng se chini borok no kwmajai thangno. Hoitoba chini borok rok onekei tabo biji doya, ek somoi biji no to. Hi. Kintu chwng omta jati khlai kaisa bai kaisani jate bulai laiya tei sudu matro i politics no lagwi je bulai jina omo ya to chwng isa khlai brai khlai chini dopha no chwng wngthai safe khlai tai. Chini raja je chini bubagra tong. Bo chini dophani bai kam tang thando. Bo twma imno itinini i dino chwng bulai lai thang hi imno deserve khlaio. Obossoi na, bo imno mutei deserve khlaiya. Hinklai bo jehetu deserve khlaiya, bo chini Tipra dophani bai kam tangdo, bo chini thansani bai kam tangdo, thansa mane twma unity, eksate, hi. Chwng omno khlaiyawi chwng kaisani bai kaisa bulai lai khlai i thansa lai tunglak. Chwng chini Tipra dophano chwng nije ses khlai pairwno. Omoni bagwi ang nono please request, no kaisa bai kaisa ta bulai lai di. Karon wngkha de, chwng Tipra rok bijiya hi ek somoy chini historical bhabe chwng bijiya hi nogni daini chwng alada wng thangkha. Hi, Bangladesh o chwng alada Tripura wng thangkha, nok bai baksa chwng tongmiya, nok bai baksa chwng ekotre Agartala ba se Tipra rajyo kwrwi tabuk. Hi, o eki jinis no ang aro repeat wngkha, omno naiya, nok kaisa bai kaisa ta bulai lai di, bijinani chesta khlai di, emo politics, iro politics ni onek kichu tongo jebo chini knowledge o waisa waina haya, karon chwng to eto kichu politics babe chini background ya, chwng born khlai jiya politics ni. So iro onek tongo sikani borok jara imno chwngno wngkha khlai do. Chini bwswngyo chwngno jhamela kare rw do hi. Omo bai noni dai please request, no imta jati ta khlai di, no safe tonglai lai di. Chwng Tipra rok bache kha mane chini dopha bache nai. Chwng Tipra rok bulai lai pai kha mane chini dopha ses wngnai. Jebo wngkha de Bangladesh ni Tipra bai tabo Agartala ba India ni Tipra rajyo ni Tipra hai wngwi thanai. Omoni bagwi no omno ta khlai di please. Aro jito gamkrwng tonglai lai di, noni yago phone tongo, problem wngkhlai video khlai di. Omo noni safety ebong omoi noni evidence. No jito jara jara bubagrano hamjai vote rwkha, nono kwbangma hambai. Ar ang onek message nujak, no ano Tipra o phaidi hinjak, nono kwsa information rwgrano. Already ang America o phaimani ageo ani sob theke jodi list o count khlai hinklai je Tipra rajyo o ang sob theke mone hoi besi tourist visa lawi ang entry khlaijak, ang seven time ang Tipra rajyo o thangjak. Sudu Tripura rajyo ya, ang Mizoram o thangjak, Bodoland thangjak, Assam o thangjak, he, tarpore ani bwkha se kwrwi kha bro bro thangjak, but ang seven times ang India o visa, tourist visa lai entry khlaijak. So, nok oneke aro message rwjak je ang Tripura rajyo o no ano welcome rwkha, omoni bai nono kwbang kwbangma hamjakma je no ano hamjagwi no ano welcome janai do, omoni bai ang obossoi phainai Tripura rajyo o, kintu ani tabuk situation kisa omtwi schedule tight, omoni bai ang tabuk saman diya bai phainai, but ang phainai, ang phaikla obossoi nono jitono janai khonai, ang try khlaino no bai obossoi, obossoi, obossoi malainani, karon ang emon tmai hini rich ba highest person ya je ang no bai malai magla omta jatiya, ang ekdom sadharon ekjon bro no hai, noni hai khlaiya ani bo jibon japon, no bai ang malainani ani kuno problem kwrwi. So ang obossoi Tipra phaiklai, ang nono janai khonai ang Tipra bo daiyo tong, ebong Tipra ni bo jega o no ang bai malai mano, ang omno jita address hai rwnai he. Omoni bagwi please non tai request, no jodi Tipra rajyo no hate khlaiwi thansa bai chwng Tipra rajyo no hate khlaiwi tisama o hinklai. Chwng tei jati bro oro phainani obossoi obossoi muchuno. He, omoni bagwi nonwi dayo please request, humble request, no kaisa bai kaisa ta bulai lai di, bulai lai khlai chini se khoti wngno, jara nono rwi bulai rwno bolai mini se mini no he. Chwng chini Tipra rajani kokno khnamani chawi i somoi bo naio chini bisingo jate kuno bhabe bulai wngya tei chini dophani dopha chwng bulai laiya tei. Jita gam tonglai lai di, aro waisa, aro kuno ek video bo malai laino. Hello everyone, khulumkha jotono. Ani mung khai Rumpa Debbarma. Ang tabuk London o tongo, London o job khlai tongo. Ani o video khaimani main reason wngkha je chini lukurok, chini dara song, bachwi song, chini ani logi song, ani same age ni tai bura buri rok jara tongnai, taklai ni vote jate chini bubagra ni thani thangnani, karon obo onek joruri. Ang nijino kunu phuru o politics ni ba vote ni ungkorogo ang kunu phuru o bahai video rok swnamya, but jehetu taklai ni fight obo onek important, tai raja ni dol jitinani onek important, karon jesa phano wngthung chini Tiprasa rokno sob somoi tola o soklainani bagwi no chesta khlai tongo. Chwng, ang chini desh ni central government no dos riya, kintu jodi chini desh ni je party tongmani obo jodi corrupted wngwi thangkha kai, obono toninani kuno dorkar kwrwi. Mainly ADC, ang ADC ni belong khlaio, ang bo Mononi no belong khlaio, hinkai chini Tiprasa rokno chini ha no bachirinani hinkai chwngno obo o taklai ni vote o wngko no anaroso thangwi vote rwdi, please. Jara ano khwnai tongnai, ani friends rok tongnai, hoito pare nini thoughts bai ba ani chongmung bai nini bai ani mil wngya phano wngwi mano onek jona. Jara chajakya borok abono ignore khlai di, but jara bubagrani support o tongo, please bubagrani chinno o thangwi anaroso thangwi vote rwdi. Ang to phai manliya taklai ni vote o, karon ani yango personal issues ni bagwi, ani job, ani oborok ni bagwi ang phai manliya. But I wish I was there, karon chini nokni hoito no char jona voter, joto borok no, obviously ang jeta o support khlaio, ani Tiprasa bwle chwng guri phiriwi jesa phano nijini ha no bachirina hinkhe chwng obo naiya je obo BJP, CPM, Congress ba je borok chini ha no bachirina bagwi aswk kosto khlai tongo, chini rights no rina bagwi kosto khlai tongo, bini bagwi to chwng aswk to khlai mano bwle. Tai bubagrani beparo to kok sawi mane kulmaya ang, aswk khe ang bubagrano hamjago. Bubagra, if you are listening to me, I love you, love you, I love you so much. Ang nono khulumo. I am very privileged to be born in this era where I could see you, hear you, from internet, and I have also met you once in one of the rally, but I didn't approach to talk to you since you were, you know, surrounded by bodyguards. But I am always there. I'm always going to support you, Bubagra. I know that you will never let the people of Tripura down. I love you so much. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung.